စော်လေးများရဲ့တန်ရှင်တွေကိုအားပေးကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါခင်ဗျာ။ဘရာလောကပြည့်ရမယ့်ဇလန်းလေးတွေကိုရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးရမယ့်ချိန်ကိုရောက်ရှိလာခဲ့ပါခင်ဗျာ။ဒီကနေ့ညမှာတော့ဇာယိဆရာလေးမြတ်ဒေစာရဲ့ကျောင်းမဘွေရောက်ကောင်းမယ့်ဘရာလောကပြည့်ရမယ့်ဝိထုရိုဇလန်းလေးတွေကိုရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးလိုက်ပါခင်ဗျာ။ဟုတ်ကဲ့။ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇလန်းလေးရဲ့နာမည်ကတော့တန်လန်းဘုံမအိယာ။โอเคပါခင်ဗျာဇလန်းလေးတွေကိုမတင်ဆက်ခင်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ခဲ့ပြီးတင်ဆက်သမျှအားလုံးသိရှိနိုင်အောင်လည်းဘေးကခေါင်းလောင်းလေးကိုနှိပ်ခဲ့ပြီးတော့အားပေးကြကြပါဦးခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဇလန်းလေးကဒီလိုဗျာ1988ခုနှစ်မေလမှာပဲခူးတိုင်းတောင်ကိုခရိုင်ဖြူးမြို့နယ်အတွင်းမှာဖြစ်ပွားခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်မေရထဝေကြီးဌာနကအဲ့ဒီခေတ်ကာလမှာတတိပေးချက်တွေထုတ်ပြန်မှုအားနည်းခဲ့တယ်အခုခေတ်ကာလမှသာဘူရာယုံတိုင်းမှာတတိပေးချက်တွေထုတ်ပြန်ထားတယ်။တန်လန်းပေါ်မအိယာမထိုင်ရမလဲရရောင်ရဆိုတာမျိုးတွေပေါ့။တန်လန်းကမကောင်းစွာစီးတဲ့ယထာကုန်းကျော်ဖြတ်ကူးတဲ့နေရာကနေယထာလာနေတဲ့တန်လန်းတစ်တဲ့မှာရက်ပြီးယထာလာနေရာကိုစူးစိုက်ကြည့်ရင်အဲ့ဒီလူကမကောင်းစွာဝေစီပြီးယထာတိုက်သွားတတ်ပါရဲ့။ဆိုင်သူပင်ကလေးဘွားကယထာလာနေတဲ့တန်လန်းတစ်တဲ့မှာရက်ပြီးယထာကိုစူးစိုက်ကြည့်ဖို့တဲ့။ယထာပင်90ခဲရောက်ရင်ရှောင်ရှားလိုက်မယ်လို့တွေးထားတယ်။ဒါပေမဲ့ယထာကအချိန်နဲ့လာနေရကိုစိုက်ခြင်းနဲ့ရှောင်ရှားမှုရကိုသတိမရတော့ဂိဘေးအလဲချိုးဂျမတာရီကလမ်းအွန်လိုက်မှာသတိပြန်ဝင်လာပြီးတော့ပေ30ခဲအကွာရောက်နေယထာကိုကြည့်ပြီးလမ်းပြန်ပြီးတော့ဘေးကိုအမြန်ရှောင်လိုက်ရတယ်။ဂျမတာသာအိုရဲ့သတိမပေးလိုက်ရင်ယထာကစာရေးသူကိုဝင်တိုက်သွားမှသိကြတယ်။စာရေးသူကိုယ်တိုင်မကောင်းစွာဝင်စီရဟုတ်မဟုတ်လက်တွေစမ်းသက်ကြည့်ခင်ခြင်းမှာဟုတ်မယ်လို့ထင်ပါတယ်။ယထာနာရောက်လာတဲ့အချိန်ခုံရှောင်ဖေးဖို့ကြူတွေးထတာကိုလုံးဝသတိမရတော့ယထာကောင်းတွဲကြီးလာနေပုံကတော့ကောင်းကောင်းနဲ့ကြည့်နေမိခဲ့တယ်။တေခင်မရောက်လို့အသက်မပြောက်ခဲ့ရခြင်းမှာတချို့လူတွေကတန်လန်းကိုခေါင်းအိတ်ကြည့်တယ်။တန်လန်းအေးတဲ့အပူတဲ့အနှွေးတဲ့ကခဏလေးနဲ့လူကိုအိပ်ပျော်သွားစေတယ်။နှွေကလာညာချမ်းတွေမှာတန်လန်းခေါင်းအိတ်ရတာအေးပြီးအိပ်ပျော်စေတယ်။နေကင်းမဲ့နေပူထရင်တန်လန်းကပူတယ်။နေဝင်နာနဲ့တန်လန်းကနှွေးလာတယ်တန်လန်းမကနဆိုပြီးအိမ်မိတဲ့သူတချို့ယထာချိတ်ခင်ရလို့ခေါင်းပြက်ချေပြက်နဲ့တေးခဲကြရတယ်။တန်လန်းပြည်နေတိုင်းသူတွေကတော့တိတ်မအေးရေးကြ။နေမျိုးလေးရေဘူတာမှာရန်ကုန်မန္တလေးယထာအသွားပြန်နှလန်းရှိတယ်။အရင်လန်းက၃လန်းရှိတယ်။အဝေးပြည်လန်းကတော့အသွားပြန်နှလန်းရည်သာ။အရင်လန်းတွေကဒီဘက်တောင်ကုန်းကိန်းနဲ့မြောက်ကုန်းကိန်းကြားမြတာအရှိရှိပါတယ်။ကားလက်မှာအက်ဆီဒန့်ကြောင့်တေးချေမှုတွေရှိကြတယ်။ကားမောက်တာကားတိုက်တာကျိတ်ကြတွေရှိသလိုယထာလဲမှာလေယထာဘုကကြပြီယထာချိတ်ခင်ရတာယထာတိုက်ခင်ရတာယထာချင်းတိုက်မိတာကဖြစ်မှုနည်းလုံးပါတယ်ယထာလဲမိုင်းတီတာလည်းဖြစ်မှုနည်းတယ်ယထာလဲကျော်ဒိမ့်မောက်တာတွေလည်းရှိပါတယ်တန်လဲမှာလေယထာချိတ်သူတွေရှိခဲ့ကြတယ်ယထာကချိတ်လိုက်ပြီဆိုအပိုင်းမှန်အထစ်တွေဖြစ်ကုန်တယ်ခွေးတွေကြက်တွေချိတ်မိရလဲပြက်ထွက်ကုန်တယ်အသက်ရှင်သူနည်းပါပါတယ်နေမြို့ဘူတာလေးဝင်းချင်မှာပဲယထာဘုကပြုတ်ကြလို့ချိတ်ခင်ရသူကိုကိုကိုတက်တည်ကြလို့ယထာကြည့်ခင်ရသူတန်လဲမှာယထာလာတဲ့ဘက်ကိုကြောပြီးရှောင်နေလို့ယထာကြည့်ခင်ရသူစားတဲ့ပြေရှိခဲ့ကြတယ်တချို့ကယထာလဲမှာသွားအိမ်မီလို့ပြန်မထနိုင်ပဲကြည့်ခင်ရခြင်းဖြစ်တယ်ယထာလန်ပြီးမှနေပြီးဘူရာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အလုံးမျိုးစုံလှုပ်ရှားသူနိုင်ထွန်းတယောက်ကယထာကြည့်ခင်ရလို့လို့မှဂျုံတွေးရတဲ့ဒဲတဲ့ယင်ဘုအဖြစ်ကိုပြန်ပြောပြဘူးပါတယ်ယထာလဲမှာကနဆိုပြီးမေးလိုက်တာယထာလာတဲ့ကိုတန်လဲအတိုင်းကြားနေရလို့ပြန်ထားဖို့အပြင်မှာမဲမဲအကောင်ကြီးတွေကနိုင်ထွန်းကိုအပေါ်မှာအတင်းပြထားကြတယ်။နိုင်ထွန်းရုံးခင်ပြီးပြန်မထနိုင်။ပါဇက်ကအိုဟစ်ပြီးအကူကြီးတောင်းပြီးမှလည်းလေဘင်းကိုညှစ်ထားလို့အသင်ကမထွက်နိုင်။ဒီတိုင်းဆက်နေရင်ကျင်းသည်ယထာချိတ်ခင်ရတော့မယ်။ဘေးနာစေမောင်ကြီးဆိုတဲ့ဘော်ကယထာလာနေတဲ့မီးရောင်မှာတန်လန်းပေါ်ထုံးနိုင်အိပ်ပျော်နေရလမ်းတွေ့ပြီးပြေးလာပြီးတော့အတင်းပွေတူဆွဲခေါ်သွားတယ်။စေမောင်ကြီးကယ်လို့နိုင်ထွန်းမတည်ခဲ့ရခြင်းပြတဲ့ယထာတွေနဲ့တွေအခုမှတွေ့ကြတဲ့ပြုတ်ကြပြီးကြိတ်ခင်ရသူကိုလည်းစာရေးသူမျက်မြင်ကိုယ်တိုင်မြင်တွေ့ခဲ့ပူပါတယ်။ယထာထွက်ဆမှာတွေ့ကြတဲ့ကိုရင်ချေချော်ပြီးတော့ယထာအုပ်ထဲရောက်သွားတဲ့လူငယ်တယောက်အသက်28နှစ်လောက်ပဲရှိပါမယ်။တန်မာထုတ်ခိုင်းတယ်။ယထာတန်နဲ့စူညံလို့အဲ့ဒီလူအော်တန်ကိုမကြရ။ယထာတွေ့တွေကိုယ်သွားလို့အဲ့ဒီလူကိုမမြင်ရ။ယထာတွေ့ပြက်ကြောသွားမှတန်လန်းကြားကအဲ့ဒီလူလှုပ်ရွာပြီးပြန်ထထိုင်းလာတယ်။ဟာဟိုမှာလူတယောက်ယထာတွေ့အောင်ကထွက်လာတာကွာအေးကွာဘာဖြစ်သွားသေးလဲမသိဘူးထထိုင်းနေပြီကွာကင်ကောင်းလို့မသိတာ
ลูรีพี่บีเยจ้าตะแลงจังอะลูโกเปี้จีจ่าเรปองตะเผ่อะยิงลောက်กางงุฏิจีเป็ดไปรอยะถาต้วยนอกฉိတ်บาตั้วเรปองตะเผ่ดาอะกาวไนจั่นแก่เรฮ่าปองเป็ดตั้วบีตะนาเสียเวกัวลุจ่าบ่าวยะถาจี้แก่ยาตูแลต้วยปูจ้าวแลบีจ้องๆๆเพ็ดเนเรบีมาอ้าลุจ่าบ่าวบีจ้าวฉี่รอจ้าวฉี่รอไม่ซี้รอบูบี လူတွေဝိုင်းဝန်ကြည့်နေကြတယ်ခလင်းလင်းကလူတယောက်ကဒီမဟိပေါင်ပြက်ချီတော်တချောင်းယထာနဲ့ချိတ်ပါပြီးပြုတ်ကြကြံခဲ့တယ်ကွာလူတွေသွားကြည့်ကြတော့ယထာချိတ်ခင်ရသူရဲ့ပေါင်ပြက်ကြီးဖြစ်နေပါတယ်စေကောင်းစီတနာကောင်းရှိသူကယထာချိတ်ခင်ရသူကိုထမ်းပိုးကြတယ်ပေါင်ပြက်ကိုလည်းတဲမာပြီးစေးုံပိုးကြတယ်ယထာချိတ်ခင်ရရဲ့နေရာကအသားစားတွေအယိုးတွေမရှိတော့လက်တတော်ကဲမရှိတော့ပေါင်ကိုပြန်ဆက်လဲ
ကောင်းမြတ်ကြီးကိုတုံးနဲ့ထိုးကြည့်သူကကြီးကြသေးတာပြင်းမြင်ရောက်ရင်တွေးပြချင်းစရာယထာကြိတ်ခင်ရရင်နေရာမှာညာဘက်ဆိုရင်အတန်းနဲ့ကြီးနဲ့အိုဟစ်တန်တွေကြားကြတယ်မြတ်တော်အပြင်ညာကြီးတကောင်ယထာအချက်ပြခိတ်မှာအလံတော်ချိုးရတယ်ဘုရားကဂျမတာတွေအကြောက်ခံရတာများပါတယ်ညာတကောင်ကြီးတယောက်တည်းလူရှင်းနေကေကိုတွားပြီးတော့အလံချိုးပြရတာကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်တချို့တရေကြောက်တဲ့ဂျမတာတွေအလုံးထွက်ကုန်
ထုံးနိုင်ကအဆိုးဆုံးဘာကင်ကမိရထားအလုပ်ကျင်းသမားတန်လန်းတွေကိုလိုက်စစ်စီပြီးမူလီပြုတ်ရင်ပြန်တက်ရတယ်တန်လန်းအကြောင်းလိုက်မကောင်းရင်အသက်ပြန်လဲရတယ်အလုပ်ကျင်းလို့ရလို့ပြင်မင်းတဲ့အခါအရက်တောက်တယ်ကျားတို့အရက်ဆွဲပြီးတေးပါတယ်ဘာကင်တေလို့မိခင်မဆုံးမဖြစ်သွားတယ်မဆုံးမတော်သေးမှခင်ဗျအသက်ကြီးမှအိမ်အောင်ကြလို့ဒါလေးထုံးနိုင်တယောက်ကိုတော့မွေးထားရပြီထုံးနိုင်ရွေးမရောက်ခင်မ
Video gara ga menda menda miri sinye piara go tanabi. Nyei jada de do di ma piade. Tona yue yau laro miyata wendane wenlo malue. Buda ma kondien goja wenlo de. Miyata lo da pike bure paki en miena go taupi. Yong ma ji ga wene inya gani pe kai bi mele. Miyata yen wende ma be wain tiyan ga insong ne guen piure. Tona gale pe du da. Apong di sone. A yet out de pe yade. Gayabla liga gano, munima lewi bwe jin bae, lewi de ture. Duji ken yaraba. Tanalo kyunaji, sibu wagali bira go you bira. May go to web ya bide. Jena yet out bide. A ye one yo yin yellow poopy. Nakan kueto on a token yara go be, amana. A man a gashonora. No mozunga let the jenny eri tobago. A detro de goa. Me till okay na yara, tau jota don't me goa. Me tau boji pianibi. Men a tobacco look on the diligua. Men will stay at Todora. Egon yet an alum me at them to a dagua. Tona nyja dore. Dabi mele, edilo daddy machido in the chadurigo joabiane. Tona ya pura by ma to go to Luma lulu palulu bones and a nere. Lega to bebo, town man be to tare. Same in your yodigale canago a ne. Johnny jimayo, lenetinauti mayo, piani barre. Blue bone, jargon bone, gimme gobble, a tego, tassiny bone with stone loo. Beluga, blue bow your leave on bony body. Jaga, jauna bone body. Gimme goga, a meat on me, a desuet junior. Deja in a booma, sarin to da did it. Along with tabede. Eh, sarin jang, taka jauja, baby. Buddha ma jambilo, the other jishi yoto. Nabuga sarango, blast out get doyari. Daya dijelo, blast out quabiagano, quabiaro. Aesarango, dear to Ji Pemi Tobi, and me get a bow money. Town de la chabiate. No mozo, a muga de bebe town charm up your body. Ton and Yogaro, put a ma five dalu to go to hit you in it. Ton I bought same job and now got the gogo light in it. Do me, do a team up your body. Majagana yabita de tonago, Kayama Sure. Yes again, see you, Majagana yawted de tonago, do a team agabe, lights on shall be in yari. Do a team aga to daughter. But who must old town member Wimale? A more pure in it than I be quill on pure daddy. Daz only tona and tether yanni jemma. No more so tona and my job yappy, my set thingy at Javi. Tabo she omaqua lail and sow shall nine the law. Sow shall be near making a bow. Tona and mula in Magina. Come here, Bala Loda Libia. Ambia, Kubiamia. Joe Bama pupil. Come here, you know what to go line ya with Joe Machai Wubia. Eva da ye. Miku yaga sauni rava.
Masaune Piama Subia. Elo Pigania with Choma Chida. Eva Piamame. Mema di Daliga below Junior. Tadago Pietolum of Pipuli. Jo Nalede. Jo Palma of Pipo. Amebia. Joga Yadamari Jama Pogiari Pionia. Ame Kalanga Sonia, Jonia Keda Bobia. Palma Tamapione. Nani, Piano. Tona and Megan were attend to all day. The Joe Segonshi Doriga, Tona and Loyago, Wine Dajari. Mego Edelop, Soma Toma Negua. Kenji Tide, Tuba da Piemali Megua. Eligua. Me and Lojuyari is to be Maya Boma, Eloji Sassana Maho de Ugua. Dogua, my Nabu Mechanago. A meme of Yan Tatome, Dodgy and Tome, Noga Lamelane. Tona Bawadu Loda Marine. Never yet time down Niaga. The Indian and Tatori. Do de Maga. Lujabo, Bedobia Milimatu. Dolly Pia Mabia. Dig on Anglon Wine Doraba. Jodu like Domi Mabune. Egoe. Detain like Jabo. Da Mula and Tuisure. Yen Piama Suluba. Da Lola Pianole. Mayonai Boo. Da Kenya Pianole. Seguzi Machibuque. Kenya Alemaka. Lawyer Alemakau Mabu. Emma Dolly, piano lime lagen, no? A cuvena sena ituro, maybe. Ewa goe. Do dima buda bago, pian shout dore. Don I garo, calotima, a meter de decom yuba. Do jena do lonia marchina deca. Mula in Ludovadago, tojin jay lare. Do dem my be, do de pala tombi, a toji de soji guru at the lane. Soji aludiago, ladina to debi. Tonga to laring a nebiate. Soji a tona go, boring sankoe, a meko be libby. Tona ga tu ozalolo yameka. Tugu lenny a goni muri da mula and light bitana shadete. Anglo waima, jumi da will lobby or tona and juice a dete. Togua, what? Lay tongongua. Shoja hi shogua. Jaja maha. Hey, pasuna goni wet jack ngagua. Hogua. Tawabi. Lay mapao. Anglo Waima told her is soon a polo janide. Dine Mulima, a jong jong jong, Anglo Windy, a neon windy, Pinguin Yatari. Tangai done, Tona Jinira jong, Jumi da Willow Biro. Negging a loga yata liri, Pitore. A sabangaro, Tona Ninide. Now by Jaro Piangone. Tona say to Nibi. A yegale tetao chinibi. Todariga pubi onare. Tang Tonibi. Higon Pesan. Me choose a tow don't umichalo, Todari quera. Bale, me a time I got Lan Shula. Kenyan yen, Sharo Oto Kanga is sauntering a ne, Menesenga, Tonai go la jene. Tonai gale, show me maybe, quite sha jeniane, a tobe pietore. Me a bagone. Nga unless you ho hum ho, me ba jong bale. Qui mother, qui be the dog a la honey dear. Tonai ga, mena eterni, a chabugo, a angi jimbago, say so can be to me piano. Egon Lola Sangua, Erang Abora Pagon Imine, Mangaba Lunga Masway Alainia. Soji Bolare. Soji a Piobi, Tuburago, Lega Swim Yapiro. Why be a lepilite? Imine Yama, two wintane. Ma Jumino Lome, Mimpe. Tonale, Jule Pilayare. Dodane, Imbianare. Buddha Malasone, Migan with Twitter. Bobby Toda Tatore. Mipian Ilivia. Ema Ba, Tale Pianili. Joe may do. Joe told the pillar, Avia. Tona in Bianby, tingled the tomago, swagami, piantolare. Tona as soji go, told her twenty. Dibwema ma lujarega, จุดโทษยังพี่นี่บีไม่รู้เนี่ยตัวเราเองตาทองเจ้าเลยไหมเจ้าจะพี่อ่ะทองเป็นเต็มสิบไม่รู้บ้านไหนกูเองตามสิ่งไม่รู้ประตูลูกจีมาเลยไม่ตัวบ้านไหนตายตีแข่งอะไรบ้าเอ้ยอะไรมาพี่เนี่ยกูบอกตาเสียซะคุยมาตาโซจิโอที่เนี่ยเตะมาจีเนี่ยไหมอ๋อลาไปกูเองเนี่ยเพื่อนพี่อ่ะทองไหนสาวทองไหนรู้ทองที่มาโน้บียนเลยจ้าตัวเลย Don't I got the money, then I better do it. Then I go, Piago, and long as I want to see Yago, and me and Yame. Does your tenago, Piago, Pianai, Margo, Dima, Toro, Toba, Pila, Line. Matoba, eh? A me with the novel.
没事够地的卡里边拿着嘛各位。啊别啊地婆一来秀你。都地嘛个嘞都能卡我比拍他嘞。都能卡电白比上中来的。都地嘛叫开封博物本来人来家多嘞。什么来呢就多的烟片那边。啊过啊啊。都能打击的月月呢比那个电影里一个努力家比没来出门睡一觉。都能卡共被烟着的。都能卡没地点嘞。现在我别哭了每年面来过别哭别呢每都面来过别哭见嘛为个一条拉你的一条没养过烂对了要的一条给过别呢别地步的嘛没一点面一条一条是毛子个嘞但来不嘛都能一样过烂对了一条偶尔的别呢的但来不嘛都能一样别一条没养过这些鸡来没的都能接在你偏偏差别了一条没养过叫没一样的他一条拉你的一条没有被过被都能面那么被压来的第一次表你的都买米你的都路都能骗你的都地妈妈打算的等过熬夜的大一条拉你的佩里塞多钱多没么打扰不这边变了进来变了也没你的一条个没一条母先休要看你的路地要得过爱比一条过陪听来一来一条不把拉没开的娘也得过不知道那么大也要得没大将也得带下多少大米巴的也得个该东西过的弄你给了的这地方个比多没弄你路天你见西摩几个哥哥陪比陪听他要的天你见个天冲天牛毛路个两个地比较的我地个冲来个给你两包来的也得毛水点个数年的路我一点的地没有你的给你包给你妈冲来的地问了比这边个项目漏下的都能不能够比我们明年的马公司的万岁他的家其中我们要来了没有可能估计研究比电脑里面的六个人也没有也他没有我们都能用出你的名字也他这个现在都能够别太多的第一次考试的国际要求有个礼拜嘛都能要多的这就没是耶路面的路来讲的因为电脑嘛一来没事来但是别人你就哥哥别人的阿公不老你哥把哥哥都来你老了给不得偷来的要他这一段路高那家哭的家起来的家呢白买这些别多少的都地马是说有的白过别了没给我哥提来要收割给他别到时候没有谁说你了那高那面的没上小道那时候他上面碰见你的钱嘛比不要给你不给别但是不买的现在看到要的偷来不话没把我老君也干奶奶老君的公公婆婆没见过南京苏格拉的喵喵皮路阿姑都跟鸡多的同样让我的杂志告别了也没跟来爱来要的一个万万比新的同样没得做老家的一条街跟他要的路马也帮他的没到这张不愿你的同样我们告诉我的但来不嘛万岁求他了那么这个马路那边一条街跟他要过突然呢牺牲了先皮包多度个路马手机然后在外马别跟我当年偷到妹妹的就跟你这些呢偷钱包偷塞多路你要买的不会经比提升多的路马都也多了两个你也顾他等你吧的路马的人他也没唱等比你也要多路他也敢没唱来偷钱包的偷到你的你也比顾他拉压力的别打比要马的他也拉唱马皮包的 OK第四年里个咯，这两年被送得多的个咩？脑电视比没四年里的没个咯，跑一跤。那厂里个呢，这帮老人嘛皮薄的，不过呢，表面呢这个，底呢表面里的面嘛皮薄个真皮薄的。乌拉个表面那帮这乌皮的，庙里嘛见到这娃的，西外龙眼阿高呢，乌梅几个咯，眼个这个深夜的，阿古多就背路，阿古多龙庙送过他老早的。怕想啊想啊唱接唱呢都是把这些事情给我弄完的那把的这家的一弄家比如奥兰西亚西马都被看来的奥兰这对人马没表扬家但是奥用的对人不明了的我没记得当你要学校路那些多比楼楼要卡我的人也白米了没有马了被三里八七八戒杀掉呢我没记果然真的奥用的也来过累了来杀别把的六月天气好，皮鞋鞋裤穿好，上边，贵阳嘛，老钱啊，老年都去撇的。都是奥兰个，没搞那老的酸菜篱笆，
เอาเลยจีเรมาก้องสัวจีเรก็ไม่จ้ากันนะโมจูพิจารณาเด้อหลังสุดตัวยงมาปัสเซจ้าลุนนะจังพิบารีเมจิก้าอุลากูจีเมียอุลากันนี่อะไรก็ลุงเอ็นเซนไปลุจีพินี่อากูมันน่าลุเมจิเอ็นเซนไปก้าอุลาเอลเบสเซนจีก้ามันเนจินเซนพินี่เด้อสีว่าเปลี่ยนไปลุเมจิอัตบอจ้าไปอุลาเซนก็เอาเลยนี่ต้องมีรอเซนไปตัวอังลุบารีเซนเนี่ยมาสาดเอาตัวจีนสก้ามียันพิยากาถ้าดูมุพิจ้า อุลาสั่งเลยไปเลยยาร์เลยเมจิสั่งยาพิโรธมาก้าอุลาสั่งก็ลาสั่งก็ลาสั่งตัวเองก็ตัวใหญ่เลยยาก้าพี่อาจารย์พี่บาร์เลยอุลาก้าเมจิก็ขอสูเลยเมจิก็เลยจะก้องเส้นมาแข่งพี่เป็ดเลยอุลาเนี่ยเมจิสก้ามียาจาร์เลยก้าอุลาเมจิก็เนี่ยเป็นเงาสับพี่เปล่าเลยเมจิสั่งพี่ไปยาอุลาก้าเลยตัวนี้ตัวเนี่ยเปลี่ยนเลยเลยเดอุลาเนี่ยเมจิโรยันยูไปตัวจาร์เลยเมจิเลยลงมาชิโรอากูดูเลยเปลี่ยนเลยเด จะไปก็เลยเอาเลี้ยงสวยแทนเสียจิตอุ้ยจะไปแค่มีปัญญาเต็มเพียงเลยปีรอเทเลนเสียอย่างสามีสีไหลกูเลยแม่หนูเมจิกาเวเอาเลี้ยงใจไปลูนารีมีผิวใสมากเทเลนเนี่ยเปลี่ยนกูไปจริงเพียดเลยอุลาที่ออกมาก้อนลงสาราจ้าเลยจังเกิดสาเพียดเลยเสียงจะกูได้ไปมาเลยไม่เปล่าเลยจังมาดีจีไปส่งนี่ลูกสาสาลูกไม่ยาเสียดาเต่าใหญ่เลยสามสายใหญ่ก็อาเซรีตาตัวนี้ยาลู จ้าเราลูกก็เป็นลีลาเลยอาโกมีเอียร์เลนี่ลูกไม่ท่านไหนหรออุลาตมีรีก็พิจารณาอย่างมั่วจ้าเราเนี่ยยุ่งยากจ้าเลยที่เขามาเมจิก็อุลาตมีก็นิมิโอส่งเนี่ยเขียนเอาไปมีรออุลามาพูดวันนี้รับพิจารณาโยกันเนี่ยแต่จะกันนี่ลูน่าลามิตรีเนี่ยแกบาลารีพูดกับแกวันนี้รับพิจารณาไม่ยอมให้อุลาก็สั่งจีลูกตาจีที่แกนี่จ้าเอ๋อตัวสูบพูดพิจารณาเปล่าเปล่าเลยอุลาตมีรีเลยตรีทามีเลย อุลากาตู้กูแค่นั้นน่าจะใกล้ๆลงลูกไม่จ้ากันนะลูน่าสาวนี่ตมีรีก็ในใจเด็ดเอ็มยี่ลูนี่มาติดตาเชียร์เลยเอร่ากูตมีรีก็ตัวสูบพูดเทียนด้วยเลยเมจิเนี่ยจำไม่ได้ตัวสูบพูดทบพิเศษเชียร์เลยอุลามาที่เล่นมาแล้วนะสกัดแต่งอะไรกินซาดงจีเลี้ยงไปนี่ลูกอุวาดาพี่นายเนี่ยเมจิอะไรไปพูดดูดากูอุลาจุยรอตู้กูลามาที่บูอุวาเนี่ยโอเลยจุยรอเสียกูมีโน่พูดกันอ่ะตีเจ้าหนีไปเลย ตัวเอียอ้อจะอยากเข้มบีรอคงเป็นเขาเป็นอย่างที่พวกกันไม่ชอบพูดบ้ามันไม่พูดเนี่ยเสียสิวเย็นเนี่ยพี่วิ่งออกจากเลยที่พวกพากันในมาเร็วเลยเมจิอาตุสิมงลีเปียบีเย็นเนี่ยพี่วิ่งรออุลาเป็นเสด็จวิ่งออกจากใจเลยอุลากำยามาเจ้าตาลูเสียตาชาลัยเลยวิ่งหน้ากูไม่จีไม่เสียแค่สาบีน้องนี่เอ็มอุลาตีส่งตัวเลยเมจิอาพูดจะตัวบีลูกพี่เลยอุ้ยยังนี่อาก้าพากันสู้ลู อาตัวว่ามีเพียงอะไรอุลาตามองก้าตัวพากันเลี้ยงกินสันในส่งเดลูเทนีบารีอาตัวว่าจะไปรอมาพูดวันนี้ลูเมจิอาเท่าไรจังตียาเลยอุลาเนี่ยเมจิก็ว่ายังสุราอุลาเอลูยงอุนิกาติลูมองกูพี่บารีมองก้าอุลิจารีตีบีฉันว่าเนี่ยมารีก็พูดดูดามาลูบุมาท้าวุลาแต่เกี่ยมียาบอกกูว่าเมย์เนี่ยมารีก็เมย์สิก้าอ่อนนี่ล่ะแต่สุดท้ายเปียไม่ยาบอกกูว่า ไม่สวยหรือไม่ยอดเอาเอาเลนสีใจแบบพี่อุตส่าห์เลยทำเพียวแต่เบี้ยวเสกก็เจ้าเล่นมองทางไปรอเชิงสันเนี่ยใจแต่ยังจะตีอย่างลุลุยอะไรในยังจะตีอย่างลุลุเลยอะไรเอ้ยเนี่ยไม่ต้องดูอะไรไม่จะไปดูอะไรบ้าลุลุยอะไรมาเลยกว่าไปลุลุยไว้ไม่น่าจะไปมาเลยมองกันไม่จีเน่ไม่จีก็เอ็งอะไรมาแค่ใช่ไหมพ่อแม่ลูกบาลีอ่ะจะไม่ได้ดูเรื่องอะไรมองกันไม่ใช่เนี่ยพ่อ เมจิอาลูจิลูกางจีบ่มาเลสเซียโชว์ไรเด้ป้าเจ้าหน้ามาเลยแม่ที่อากูตมาที่วันนั้นก็เนี่ยมีด้วยไปยังสัญญาเรื่องก็ได้เล่าจบเพียงปีนั่นเองในร้านยาเรียนพยาศิโกบีเมจิก็มีตาตีเต็มปุ่นเลยสาบานว่าเมจิอากูดูเรื่องจบเพียงจบปีไม่ที่สู้ใจอากาอยู่จังจังพีบีงั้นตีตัวยาด้วยเมจิอากูดูเพียงก็เมจิก็จำเพียงแค่ตัวเจ้ามา มองก็รู้จิตุเชียนพากันจีอุลาส่งไปเยลี่ยงก็พี่ก็ตัวไม่ยาเลยนี่มารีก็ตัวพากันก็ตัวไม่ยอดตากันเลยพี่มุ่งเนี่ยเป็ดเป๋ลาเช่าเลยเลี้ยบเนี่ยเถอะก็จุดแต่มาเจ็บเป็นเจ้าหนี้จ้าเลยเอเกนี่มาเป็นสู้เอจ้าเลยยังเอเกนี่มาปูไอ้ลูกไม่ได้สู้เอสู้เอจ้าเลยอุลาก็โมลินบ้านยองลูกในวันจันทร์ยาวยาวลาบีเป็นเรื่องบ่ได้การเลยไล่ไปปีเด็ดเลยก็อุลาไม่ชีรอเยลี่ยงมาลาเช่ามาเจ้าหนี้จ้าเลย ปูหลังไอ้เสือลูกเป็นเรื่องเบาที่พูดยังจ้าเลย มองก็ส่งไปยาเลย
Mana lengan ni lor, perihin dekau ni alam baby dah pih ni barai. He, aku li, perihin mau ni baby dah lah. Mau buah, api lah baby dua lah. Ngah aje yang sambil melom meci ni lah. Lengan tu ni jari aje mah, dekau ni dekce bi dekce, api ngah ni baby dua le, lulu mah tuya buah. Jalau meci api ngah ni betul lah baby mah le. Eh, api baby dah le api ya. Kenapa yoga ko kulan season ni kau mah solo mah kau? Bikin dore, luji mo yoga within a tankin yalu anina loko tabi agu de jine. Leti sokan suetara. Naken agu ninu a tui so poso bi. Meji a tese u kurong tai bila dire. Api a tene jimi pisa kere tai. Ninu bom a mom a buha. Paita piani bine tubare ha. Tabaito yelen ya kone yepi, no se nyama. Ninu chow de me telo. Chokane chokane rong malopo. Mana tahu naik leh naik mah ilah bi, ino ibe mas tu lo, tuhin dekau ye tali sepi bi dora, ira pagi kau ye si dinaah, ino sokam bi, ino tete abe tu kudu kau muri lo bi amyaui biro, ino mai bi tu tahu beno, no mosu ino kenci tali me, mah biro bi babi mah miri bu bau bau jalan le, longu mah hubau, nalo dah ye nashan zongan ni topo lare, miri riba. Jesus and Pagan's tapongo da Yuti Lemias or Shiko Katoye. Saya tu saya yang mesti agak majiko, luteri sendiri sekarang, ayam mama jawabane. Miba katik eh pukul ni ina, miba amene lojui ni yara Jesus saya yau pare. Miba katik eh pukul mahu pene podo saya kau ni sekarang yau zabi, saya dah tahu ina, kenji dah mati jawabare. Saya mago aku mai, eh saya awi si joke on tua dulu, kuba lay tua jali mesra, pih meh pih, ida timbala ya batore. Okay, wakimya, di selain lirik arah, jalan ini sangat terdorong wakimya. Jono yuce dense pikir es selain kong lirik oleh jani deja melu mule mibar wakimya. Saulimya ya deja niko sense mpya api lagi re. Pridemya anu gule cizu tu desi wakimya. Nau dense pikir es selain kong selain tiri gule selain saumya nasi api jawab wakimya.